كزهر يضم الندى، وهذا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, Дала вай бусалба дарна. Далла хастам бу вай Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, умматах дарна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара уммат даим нисдан гӀерташ, хӀара уммат ялсамане чу даха лууш, жоьжахатех лардан лууш, вайга дина весеташ ду цо. Пайхамара аьлла ду-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما تركت شيئا يقربكم إلى الجنة إلا وقد أمرتكم به». Ас цхьа а хӀума дитина ма дац шу ялсамане герга дуьгур долу хӀума. Вай ялсамане герга дуьгур долу хӀума ша цхьа а дитина ма дац шуьга де аьлла бен. Ша билгал а деш де аьлла шуьга шу ялсамане герга мел дуьгур долу хӀума. Иштта шу ялсаманех гена доккхур долуш долу хӀума ма де аьлла билгал дина ша. Ша шу тесна дитина дац. Вай тесна дитина дац пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Массо а хӀума хьо дуьнен чу ваьлча дӀакхалхалца, о дуьнен чохь ахь дӀабахьа безаш болу некъ вайна билгалбина бу. Ахь юуш йолу яам тӀехь билгалйина хьуна. Муха яа еза ахь? Маьждиге муха ваха веза хьо? Некъа тӀехь муха дӀаваха веза хьо? Балхахь муха хила веза хьо? Школехь муха хила веза хьо? Ва дӀавоьдучу, говран тӀе хиъна дӀавоьдучу муха ваха веза хьо? Ара муха ваха веза хьо? Иза тӀехь оццул подробно хьан дахар пайхамар, Ӏалайхиссалам, описать дина ду вайна. Цундела цо мел аьлла долуш долу хӀума, иза вайна пайде ду, дуьнен чохь а ду, эхартахь а ду. Цо дина долу весеташха цхьа весет ду-кх доцу а долуш. Доцу а долуш, амма чулацам боккха болуш. Вай и кхочушдича, вайна юкъахь барт хир болуш, уьйр хир йолуш, оьгӀазло, гамо, хьагӀ дӀаер йолуш, хьуна мела хир болуш. Пайхамара аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه». Бусалба стаг, цунна исламах ду-кх, цунна ислам дика хилар билгалонах ду-кх, хьан ийман тоделла хиларх ду-кх, хьайн бала боцуш долу хӀума Ӏаддитар ахь. Хьайн бала боцуш долу хӀума, хьоьга хоттур доцуш цунах лаьцна, дуьненахь я эхартахь хоттур доцуш долу, хьуна оьшуш доцуш долу хӀума Ӏаддита боху. Хьо и Ӏаддуьтуш валахь, хьан бусалба дин дика ду, хьан ислам цӀена ду, хьан ийман цӀена ду. Цхьаболу Ӏеламнаха аьлла-кх, Дела реза хуьлда царна, и пайхамар къамел: «من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه», боху. Бусалба динна кхаа декъе декъча цхьа дакъа хьан чулоцу цо. Ибн Хьаджарул ХӀайтами, Дела реза хуьлда цунна, воккха Ӏелам стаг ву иза. Цо аьлла-кх, хӀан-хӀа, бах цо, ислам динна шина декъе декъча и цхьа дакъа чу ма лоцу ахь хьайн бала боцуш долу хӀума Ӏаддитар ву. Мелхо а аьлла цо: «بل هو الإسلام كله». ХӀан-хӀа, и дерриге ислам и ду шуна, хьайн бала боцуш долу хӀума Ӏаддитар, хьайн бала болуш долу хӀума леладар. И дерриге ислам и ду. ХӀунда аьлча хьо Дала хьайна тӀедехкина парзаш кхочушдеш валахь, ма де бохучунах ларлуш валахь, хьайн бала боцуш долу хӀума Ӏаддитина-кх ахь. Иза чулацаме дош ду и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И бохург ду, хьайн бала боцуш долу хӀума ма ала. Хьайн бала боцуш долчу хӀумане ла ма дегӀа. Хьайн бала боцчу гӀа ма гӀо. Хьайн бала боцуш долчу хӀуманна ойла ма е. И ду-кх боху бусалба хилар. ХӀунда аьлча хьо хьайн бала боцуш долу хӀума лело волавелча, къа чу вужу хьо. ГӀийбат ахь до, бухӀтан до, доцург дуьйцу, гамо юкъа юллу. Нехан сакхташ дийца, я нехан хӀума хьехаво хан йоьш дац вай. Я ма яц вай и хан. Пайхамар хӀун аьлла: «أعمار أمتي ما بين 60 و70. وقل من يجاوز ذلك». Шен умматан оьмар муха хир ю боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай хенаш, вай хӀокху дуьнен чохь йоккхуш йолу хан маша шо ю? Дукхахьолахьа 70, 70 шаран юкъахь ю аьлла пайхамар. 60, 60 лет. Я 70, 70 лет. Оцу юкъахь нислуш ю-кх вай хенаш дукхахьолахь. Пайхамар аьлла ду иза. Наггахь бен вац шуна кхин дехьа волуш верг. 80 шаре, 90, 100 шаре волуш аьтто ма вац хӀинца. ХӀинца 60 шаре волуш вац наггахь бен. Делахь шен умматехь дукха йолу хенаш 70 я 60 шара юкъахь хир ю иза. Оцу вай лахара барам хьалаьцчи, 60 шо хьалаьцча, 60 лет хьалаьцча вай. Цунах кхоалгӀа дакъа наб еш дӀадолу вай. Вай и хан екъча, вай 20 лет, 60 шарах 20 лет наб еш ду вай. ХӀунда аьлча, ахь е ма-еззара наб еш хилча, суткахь 8 сахьтехь наб ян езаш хуьлу. 8 сахьт. Цхьаверг кӀезиг еш хуьлу, дукха еш хуьлу, но средний вай хьалаьцча, 8 сахьтехь ахь наб еш хилча, 20 шарахь наб йо ахь хьайн оьмарехь, 20 шарахь. Диснарг хӀун ду хьуна, 40 шо ду-кх, 40 лет бен дац. И 20 шо доьшуш дӀадолу хьан. ХӀума Ӏамо гӀерташ, школе воьду хьо, университет йоккху хьан, нийса 20 шо дӀадолу хьан. Диснарг цхьа 20 шо бен дац. Эцу 20 шарах цхьа 10 шо болх беш дӀадер ду хьан, диснарг цхьацца гӀуллакхашна дӀадер ду хьан. Хьуна Ӏамал ян, Далла Ӏибадат дан кӀезиг хан ю. 10 шо далахь, 15 шо далахь бен, кхин хан ца хуьлу хьуна. Цундела нехан хӀумаш дийца, вай бала боцуш долу хӀума лело хан йоьш дац вай. Пайхамар аьлла-кх: «نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس: الصحة والفراغ». Ши ниӀмат ду адам ӀегӀаделла. Ши ниӀмат ду адам ӀегӀаделла. Могушалла, мукъа хан хилар. Могушалла, мукъа хан хилар дуккха адам ӀегӀаделла цунах. И лаьттар ю моьттуш. Могушалла дӀайолу. Мукъа хан дӀайолу, дӀалаьцна хуьлу хьо, наб еш хуьлу хьо, я болх беш хуьлу хьо. ТӀаккха мукъа хан елира сан, маьждиге гӀур ма вара, ламаз дийр ма дара, хьаьжан цӀа гӀур вара, нехан гӀуллакхе хьожур вара, дика белхаш бийр бара, олий. Уьш дӀадолу, уьш даим лаьтташ дац уьш. Цундела хьайн бала боцуш долу хӀума ма леладе, тӀаккха цӀена бусулба хир ву хьо. ТӀаккха ислам кхочуш хир ду хьан. ХӀунда аьлча пайхамар аьлла ду-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت». Деле ийман диллина, къематдийне ийман диллина волуш волу бусулба стага, ша олуш хьан дика хӀума олийла цо, пайда болуш. Хьуна пайда болуш, я кхечун пайда болуш, юкъахь цхьа а питана хир доцуш, хӀума зулам хир доцуш, и дацахь, тап аьлла Ӏад Ӏайла хьо. Тап аьлла Ӏад Ӏайла хьо. ХӀунда аьлча ахь мел олуш долу дош, ахь мел олуш долу дош дӀаяздеш ду. Дала Къуръан чохь боху: «ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد». Адамо мел олуш долу дош, и дӀаяздеш маликаш ду. Цхьа а хӀума довш дац вай. Къематдийнахь тептар хьалур долуш ду хӀоранне. И тептар дӀаделча, адам цецдер долуш ду. Эр ду боху цо: «مال هذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها». Ма тамашийна болх бу, ма боккха болх бу. О тептар тӀехь жимий, доккхий дӀаяздина ду кхо тӀехь аьлла. Ай мел лелийнарг, ахь мел аьлларг хьуна хьалха карор ду. Цундела хьайн оьмар дика чӀагӀор дӀаяхийта еза. Вайга хоттур долуш ма ду, хьайн дахар хӀун пайда ийцира ахь цунах? Хьайн оьмарах хӀун пайда ийцира ахь дуьнен чохь волуш? Хьайн даьхнех хӀун пайда ийцира ахь? Мел диканаш дира ахь, мел закат делира ахь, мел сагӀа делира ахь? Хьайн жималлех хоттур ду хьоьга, и жималла мича агӀор хьовзира ахь? Ӏеса лелира хьо, хьарам хӀума лелош лелира хьо, эррина яйира ахь и хан? Аьлла, хьоьга уьш хоттур долуш ду. Муьлхха хӀума вайга хоттур долуш ду. Вайга хаттале хьалха, хӀокху дуьнен чохь долуш хьесап дан деза вай. Ӏумарс, Дела реза хила цунна, ма-аллара: «حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا». Шаьш хӀокху дуьнен чохь долчара шайн догӀмашна хьесап делаш. Айхьа мелла Делан омраш кхочушдина, пайхамаран омраш кхочушдина. Хьайн мел Ӏеса хилла, мел хьарам хӀума дина, тоба дина. Дитина парзаш далахь, ваджибаш, тӀедахкарш далахь, уьш кхочушдина. Хьайн дуьнен чохь волчара, хьайн дуьнен чохь волчара кхочушделахь иза. Къематдийнахь хьуна хьесап дийр ду ахь хьайна ца дахь. Хьо хьайна хьесап деш вацахь, хьайга барт хоттуш вацахь хӀокху дуьнен чохь, къематдийнахь барт хаттар чӀогӀа хир ду хьуна. Цхьана дийнахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабашций Бакъиъ кешнашкахь стаг дӀавуллуш, ваха хиъна иза каша улле. Ваха хиъна, эцу лахьди чу хьаьжна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вилхира боху. Цу чу хьаьжна чӀогӀа вилхина иза, шена хьалха латта дашош, оццула вилхина иза. Цул тӀаьхьа элира боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا إخواني، لمثل هذا فأعدوا». ХӀай сан вежарий, хӀай сан вежарий, хӀара санна долуш ден кечам белаш. Оцу лахьти чу, оцу каш чу верриге дӀавижа везаш ву цу чу. ДӀакъовла везаш ву хьо, уппханаш дохкур ду, кирпич куьйллар ю, тӀе латта хьокхур ду. Верриге цу чу ваха везаш ву. И санна долчу денна пайхамар кечам бе аьлла-кх. Дика Ӏамал ярца, тоба дарца, валар мичахь ду ца хаьа, муьлххачу хенахь валар тӀекхача йиш йолуш ду, муьлххачу меттехь валахь, хьо Америкехь валахь, хьо Нохчийчохь валахь, хьо маьждиг чохь валахь, хьо муьлххачу меттехь валахь, хьо муьлххачу хенахь валахь, и валар хьуна тӀехӀуттур долуш ду. Цундела и санна долу денна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кечам бе аьлла. Дала, субхьанаху ва таӀала, бакъдерг ала, вай бала боцуш долу хӀума Ӏаддита, вайн тавфикъ, ийман лойла, والحمد لله رب العالمين.